आज म तपाईहरुलाई B.Ed सेकेन्ड इयरको रिडिङ्स फर द न्यू होराइजन्स भन्ने मेजर इङ्ग्लिस सब्जेक्टको चाहिँ आज म तपाईहरुलाई चाहिँ यो युनिट 3 ह्युमन राइट्स एन्ड फ्रिडम भन्ने यो युनिट 3 को चाहिँ आज म तपाईहरुलाई चाहिँ लेसन 1 को लेसन 1 मा चाहिँ ह्युमनिजम रहेको छ। यो लेसन 1 को चाहिँ आज म तपाईहरुलाई चाहिँ केही सल्भ गरेका क्वेशनहरु चाहिँ आज म तपाईहरुलाई चाहिँ यहाँ शेयर गर्ने छु। यो ह्युमन राइट्स एन्ड फ्रिडम भन्ने युनिट 3 मा चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ लगभग तपाईले चाहिँ 7 वटा जति चाहिँ तपाईले लेसनहरु चाहिँ पढ्नुपर्ने हुन्छ। ह्युमन राइट्स एन्ड फ्रिडम सँग सम्बन्धित लेसनहरु यिनै म आज तपाईहरुलाई चाहिँ यो लेसन 1 ह्युमनिजम भन्ने चाहिँ लेसनको चाहिँ आज म तपाईहरुलाई चाहिँ केही सल्भ गरेको क्वेशनहरु म आज तपाईलाई शेयर गर्ने छु। यो क्वेशनहरु चाहिँ तपाईले चाहिँ प्र्याक्टिस गर्नु होला। यो चाहिँ एक्जाममा सोधिने खालका क्वेशनहरु चाहिँ यहाँ रहेका छन्। कतिपय क्वेशनहरुमा चाहिँ छोटो डिस्क्रिप्सन अथवा छोटो एन्सर भए तापनि तपाईले चाहिँ त्यसलाई चाहिँ मेन पोइन्टको रूपमा चाहिँ लिएर अथवा त्यसलाई चाहिँ त्यो चाहिँ मेन एन्सरको रूपमा त्यसलाई मेन पोइन्टको रूपमा लिएर चाहिँ तपाईले चाहिँ एक्सप्लेन गर्न सक्नुहुन्छ। अथवा धेरै छ भने पनि तपाईले चाहिँ त्यसलाई चाहिँ मिलाएर चाहिँ आफ्नो कतिसम्म हुन्छ त्यसलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ मिलाएर चाहिँ एन्सर चाहिँ लेख्न सक्नुहुन्छ। धेरै भए पनि तपाई धेरै चाहिँ अब लेख्दै समय नपुग्ने कारणले गर्दा तपाईले चाहिँ त्यसलाई चाहिँ मिलाएर पनि तपाईले चाहिँ आफ्नै तरिकाले चाहिँ लेख्न चाहिँ सक्नुहुनेछ। कतिपय यहाँनिर छोटो छन् कुनै अब धेरै पनि छन् हैन। त्यसपछि त्यो कारणले गर्दा तपाईले चाहिँ मेन थीम बुझेर चाहिँ तपाईले चाहिँ एन्सर लेख्नु होला। हुन्छ म तपाईलाई 1 को चाहिँ ह्युमनिजमको चाहिँ म तपाईलाई केही क्वेशनहरु शेयर गर्नेछु। एन्सर एमा रहेको छ डज नलेज चेन्ज अर रिमेन स्ट्याटिक? जस्टिफाई योर एन्सर विथ रेफरेन्स टु द ट्रेट्स अफ ह्युमनिजम given in the essay. Knowledge is not static. It goes on changing on a course of time and situation with the new experience of people as per the environment to which they are exposed to together with a belief in the human capacity to know and an expectation that knowledge can be reasonably applied to the solving of problem. There is skepticism felt for knowledge which claims authority on the basis of tradition alone as dogma or institution truth. For knowledge to be authoritative, it must be subjected to prove in the light of current experience. Moreover, an experience change, so knowledge can be expected to changes too. यो चाहिँ does knowledge change or remain static भन्नेको चाहिँ यसको चाहिँ यो छोटो एन्सर रहेको छ। त्यसैगरी तपाईहरु हेर्न सक्नुहुन्छ बी मा among the traits of humanism which one do you think is the most important and which one is less important? Among the traits of humanism, which one do you think is the most important and which one is less important? Discuss in a group. यो चाहिँ डिस्कस इन अ ग्रुप भयो भने तपाईले चाहिँ यो माथिकोलाई चाहिँ यसलाई चाहिँ आफ्नै तरिकाले लेख्न सक्नुहुन्छ। आफ्नै क्वेशन बनाएर लेख्न सक्नुहुन्छ, एन्सर लेख्न सक्नुहुन्छ। यहाँ चाहिँ दिएको छ एक्सपिरियन्स इज द की सोर्स अफ नलेज. It enables us to analyze any fact with reason and logic. It is valuable for our life. It is observational, factual and concrete. I think it is justifiable. Hence, I believe in this trait of humanism. त्यसैगरी रहेको छ how do you feel if you are allowed to express your opinion? Freedom of thought and expression is the need of time. Everyone requires these virtues for their all-round prosperity. I want to enjoy this in my real life. This is the age of reason and logic. So, if I am not allowed to express my opinions, I feel very sad.
I want freedom to think freely, to express opinions freely, and to live freely. If humans beings are deprived of their inherent or natural rights, they can never be happy and satisfied in true sense. यो चाहिँ क्वेसन नम्बर सी को चाहिँ एन्सर रहेको छ भने त्यसै गरी अर्को डी मा रहेको छ व्हाट डु यु अन्डरस्ट्यान्ड बाइ ह्युमनिजम डज इट एक्सेप्ट डगमा एन्ड रिभिलेसन एज अ सोर्स अफ नलेज यहाँ चाहिँ क्वेसन रहेको छ यो मिनिङ वर्डहरु चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ उयो गर्नु होला अगाडि नै यसको मिनिङ वर्डहरु चाहिँ तपाईले यो डगमा भनेको अथवा अरु रिभिलेसन भनेको यो चाहिँ मिनिङ वर्डहरु चाहिँ तपाईले चाहिँ खोज्नु होला मैले त यतिकै भनिदिइहाल्छु तर पनि तपाईहरुले चाहिँ आफै खोज्ने बानी गर्नुभयो भने चाहिँ तपाईहरुलाई चाहिँ आफूले पढेको कुरालाई चाहिँ झन् चाहिँ याद हुन्छ यो सबै मैले चाहिँ तपाईहरुलाई चाहिँ यो चाहिँ खाली एक्सप्लेन हैन मैले तपाईहरुलाई चाहिँ यो चाहिँ खाली तपाईहरुलाई चाहिँ यो बताइदिरहेको म यो मैले रिडिङ मात्र गरिरहेको सबै जुन क्वेशनहरु छ यो यसको एन्सरहरु छ सो मैले रिडिङ मात्र गरिरहेको छु यसै कुनैलाई पनि मैले एक्सप्लेन गरिरहेको छैन ताकि तपाईहरुले चाहिँ यो चाहिँ तपाईहरुले चाहिँ गएको धेरै वर्डहरु तपाईले आफै खोज्नु होला मैले चाहिँ तपाईहरुलाई चाहिँ यसको एन्सर चाहिँ यो हो यसरी चाहिँ यसो भनेर चाहिँ मैले तपाईहरुलाई चाहिँ बताइरहेको छु तपाईहरु त्यसमा नझुकिनु होला मैले एक्सप्लेन गरिरहेको छैन कुनै पनि टपिकलाई कुनै पनि एन्सरलाई भनौं न समरीलाई कुनै पनि मैले एक्सप्लेन गरिरहेको छैन सिर्फ मैले तपाईहरुलाई चाहिँ यो बताइरहेको छु ताकि तपाईहरुले पनि केही चाहिँ आफै चाहिँ त्यसलाई चाहिँ सर्च गरेर चाहिँ पढ्ने बानी चाहिँ तपाईहरुलाई पनि भएको होस् भनेर चाहिँ मैले बताइरहेको छु यसमा धेरै कुराहरु छन् जुन चाहिँ तपाईहरुले आफैले गर्नुभयो भने मात्र तपाईहरुलाई चाहिँ सजिलो हुन्छ ठिकै छ यो चाहिँ एन्सर मात्र हो तपाईहरुलाई चाहिँ यसले चाहिँ धेरै पनि धेरै हेल्प गर्छ बताउँदाखेरि पनि एन्सर मात्र पाउँदाखेरि पनि धेरै धेरै कुराहरु चाहिँ तपाईले चाहिँ सिक्ने मौका चाहिँ पाउनुहुन्छ अझ धेरै सिक्ने कुराहरु छन् ठिकै छ मैले यो छोटो कुरा तपाईहरुलाई चाहिँ शेयर गरे यहाँ भनेको छ ह्युमनिजम इज अ सिस्टम अफ थट which gives a prime focus or importance to human beings regarding truth, reality, reason, knowledge, individual rights, beings, and freedom rather than focusing on divine or supernatural matters. Life, liberty, and pursuit of happiness are the fundamentals of humanism. It is a philosophy of science and reason in search of knowledge to know the reality and truth. Knowledge is the key to know reality. त्यसै गरी ई नम्बरमा रहेको छ why individual liberty of freedom is important in our life. What happens if individual freedom is threatened? Discuss in group. Present era is the era of humanism. Any attempt against liberty is opposed everywhere. Individual liberty or freedom as well as freedom of thought and expression are very important in human life. By these elements, humans can be expected to make the best of their potential to know and to create. If such rights and freedom of the individuals are threatened, human life can be absurd, boring, and meaningless. Freedom of thought and expression is the need of time. Everyone requires these virtues for their all-round prosperity. We should have to enjoy these in real life. This is the age of reason and logic. So, if I am not allowed to express my opinions, I feel very sad. I want freedom to think freely, to express opinions freely, and to live freely. In human beings are deprived of their inherent or natural rights, they can never be happy. त्यसै गरी अर्को नम्बरमा तपाईहरु अर्को एफ नम्बरमा हेर्नुहुन्छ Have you ever been in the situation where you were not allowed to express your opinion?
Do you have any experience of being threatened not to speak your opinion or not do something? How did you feel in that situation? Write a story based on your experience. यो चाहिँ एउटा स्टोरी लेख भनेर भनिरहेछ। यहाँ तपाईँले हेर्न सक्नुहुन्छ। आई एम अ दलित बाई सोसियल फ्रेगमेन्टेसन। बिङ अ दलित वी हेभ टु tolerate several exploitation in our society. People think that the things used by us get defilled. But as an intellectual, I oppose this baseless social act. It is against universal human rights. In this democratic age, everyone should respect these virtues. Being determined to this fact, I go against them all the time. In the year 2065 years, when the people of my village were organizing a religious function in the temple near our village, I tried to worship there. Some so-called Brahmin and Kshetri youth obstructed me from entering into the temple. I talked to them about our rights of equality and freedom. They threatened me not to speak about it. They threatened me to take my life if I didn't stop shouting for my rights. I was shocked and frightened by such threats. However, I decided to sacrifice anything for sake of human rights and freedom. त्यसै गरी अर्को जी नम्बरमा रहेको छ। डु यु थिङ्क all Nepalese are enjoying their individual liberty and freedom? What policies should be made to provide all citizens right to freedom? Discuss in group and write newspaper articles based on the ideas emerged from the discussion. Individual rights and freedom in Nepal. Nepal has skilled a lot of in the field of democracy and human rights these days. Our constitution has made the provision of several fundamental rights as per the spirit of the Universal Declaration made by the UNO. Sudden political change and political stability has caused the failure in the enforcement of these conditions in full fledged. However, attempts are being made to bring all people in the mainstream of the state in terms of human rights. The government and human rights campaigners advocate individual rights and liberty. Nepal is still going through different types of conflicts. Different ethnic groups are fighting for their identities and different political parties are fighting for their selfish interests. In such a situation, the general citizens are suffering. They are deprived of basic needs, rights to liberty, life, opinion, expression, and so on. The lives of people are taken, their free opinions are suppressed, their property is seized, and they are threatened. To improve the situation, to establish individual rights, liberty, and true sovereignty in practice, there should first be political stability and the consciousness and solidarity among political parties, different ethnic groups, and the civil society. Everyone is hopeful that all will get these rights without any hindrance after the formation of the new constitution. यो चाहिँ क्वेसन नम्बर जी को एन्सर रहेको छ भने त्यसै गरी अब तपाईहरु यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ एस नम्बरमा डु यु कल ब्लाइन्ड बिलिफ्स एन्ड डक्ट्राइन नलेज why or why not? Blind beliefs and doctrines are rather the byproducts of fallacy and ignorance. These ideological faculties are more of the
concerns of access to knowledge which demands creative, cognitive and institutive faculties. Knowledge even surpass hypocrisy. यहाँ तपाईँहरू हेर्न सक्नुहुन्छ आई नम्बरमा चाहिँ वाट इज द रिलेसनसिप बिट्विन ह्युमनिजम एन्ड एन्थ्रोपोलोजी. Humanism as a term is used to mean as a whole the values, practices and human ideals based on human evolution and behavioral traits. Anthropology is a discipline that studies human development and civilization across socio-cultural lineage. Both are the terms for human concerns for they keep human in pivot of their references. यो चाहिँ रहेको छ लेसन 1 को चाहिँ केही सल्भ गरिएको क्वेसनहरू चाहिँ जुन चाहिँ एक्जाममा पनि इम्पोर्टेन्ट क्वेसनहरू नै एक्जामको निम्ति नै इम्पोर्टेन्ट क्वेसनहरू रहेका छन् भने यो क्वेसनहरू पनि तपाईले चाहिँ जहाँ पनि तपाईको चाहिँ लाइफमा चाहिँ युज हुन सक्छन्. यहाँ सबै टेक्स्टहरू यो ह्युमन राइट्स र फ्रिडमसँग सम्बन्धित छन्. जुन एन्सर छ नि यो चाहिँ तपाईहरुको चाहिँ एभ्री डेली लाइफमा अब अन्य सेक्टरमा पनि यो तपाईलाई चाहिँ नलेजफुल नै हुन्छन्. त्यो रूपमा चाहिँ तपाईहरुले पनि हेर्न सक्नुहुन्छ. यसलाई एक्जामको भ्यूमा मात्र नभएर हरेक यहाँ क्वेसनहरू रहेका छन्. हरेक क्वेसनहरू चाहिँ जुन चाहिँ ठुल्ठुलो विषयहरू चाहिँ को क्वेसनहरू चाहिँ यहाँ रहेका छन्. यिनै कुरालाई चाहिँ तपाईले चाहिँ त्यसरी चाहिँ याद गर्नु होला. हुन्छ मैले तपाईहरुलाई चाहिँ आज युनिट 3 को चाहिँ लेसन 1 ह्युमनिजमको मात्र मैले बताएको छु. मैले तपाईहरुलाई सर्ट भिडियोहरू चाहिँ मतलब यो स्पेसिफिक चाहिँ भिडियोहरू मैले तपाईहरुलाई चाहिँ बनाइरहेको छु ताकि तपाईहरुलाई चाहिँ अझ धेरै बुझ्नलाई चाहिँ सजिलो होस् भनेर. एकैचोटि सबै बनाउँदा गान्जागोल हुन्छ, बुझ्न पनि गाह्रो हुन्छ. त्यो कारणले गर्दाखेरि मैले त्यसरी बनाइन. हुन्छ आजलाई यति नै. मैले तपाईलाई लेसन 1 को चाहिँ युनिट 3 को बताएँ. आउने समयमा अरु बाँकी रहेको लेसनहरु म तपाईलाई शेयर गर्ने छु. तबसम्म मेरो भिडियोलाई तपाईले लाइक गरिदिनु होला. अनि त्यसपछि मेरो च्यानललाई तपाईले सब्स्क्राइब पनि गरिदिनु होला. अनि त्यसपछि यो भिडियोलाई तपाईले तपाईको साथीहरुलाई चाहिँ शेयर गर्नु होला ताकि उहाँहरूले पनि केही कुराहरु चाहिँ बुझ्न सक्नु भएको होस्.